tusi ona Suiane lea faatasi ma au i le tusi o Kenese. Tatou talanoa i le tamaloa o Iakopo. Amen. Kenese le mataupu e 32, fia faaaogaina le fuaiupu e 24, ia se i fagata i le fuaiupu e 32. Genesis chapter 32, start reading from verse 24 to 32. Amen. Kenese le mataupu e 32, o lona fuaiupu e 24, se i fagata mai le 32, le tatou faitau faatasi mai ai, ia. Tuua foi Iakopo. Ia, tali, se i maua uma tatou tusi. Ia, Kenese le mataupu e 32, fuaiupu e 24, se i oo i le 32, tatou faitau faatasi mai ai, ia. Ua tuua foi Iakopo e toatasi, ua la fagatua foi ma le tasi tagata ua oo ina aoina. Ua iloa foi e ia ua le malo ai ia te ia, ona pai atu lea o ia i le faiga o lona sui lapalapa, ona see lea o le faiga o lona sui lapalapa i le fagatua ma ia. Fa faapea mai foi o ia, tuu mai ia o au a ou alu, auā ua ao. Ua tali atu ia, ou te lē tuu atu oe seia e faamanuia mai ia te au. Ona faapea mai lea o ia ia te ia, o ai ea lou igoa? Ona tali atu ai lea o ia, o au o Iakopo. Ona faapea mai lea o ia, e lē toe taua lou igoa o Iakopo, a o Isaraelu, auā e pei o se alii ua e finau i le Atua atoa ma tagata, ua e manumalo. Ua faapea atu, inā tau mai ia o lou igoa. Ona tali mai lea o ia, se a le mea ua e fesili mai ai i lou igoa? Ona faamanuia lea o ia ia te ia i lea mea. Ona faaigoa ai lea Iakopo Penieli, auā ua faapea ia, na ou iloa ai le Atua ua ma faafesagai lava, a ua laveaina au. Na alu ae le la o ia i Penueli. Faamanuia le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia i lenei itula afiafi. Matou viia Oe le Atua lo matou Tama, sauni lau auauna o se mea faatauvaa, fai mau mea faigaluega, momoli atu ai lau upu le Alii e po se faamalosi mo i matou ua valaau lau faauuga i luga i lou tagata. Uma lenei lauga le Atua, e foi atu lava ia te Oe le viiga o le faatauvaa ia tumau ia te au. Ona o Iesu. Amene ma amene. Ou te fia faaaogaina ia laiga o le fuaiupu e 26, e faapea lona faitauina, ou te lē tuuina atu lava oe seia e faamanuia mai ia te au. Amen. Ou te lē tuua oe e te alu. Ou te le mafai ona ou faamamuluina lou lima ma e alu. Ou te lē tuua oe seia e faamanuia mai ia te au. Ou te fia talanoa i se mataupu e faapea lona faaupuina, aua e te tuua manuia e alu loa. Amen. Don't let the blessing break through. Don't let it go. Hold on to it. Amen. O tala ia le tagata o Iakopo, na fai le tagata lea na lafetoi po le agelu, ou te lē tuua oe seia e faamanuia mai ia te au. Ese le manaia o lea ituaiga loto. Ese le manaia o lea ituaiga tagata. Tagata e naunau i manuia o le Atua. E le galo ia te au le faatusa na faatusa ai e le susuga ia Siosi Mageo ia manuia o lo o ia te i tatou. Mai ia o le manuia le ia te i tatou, e pei mo le magulele ke uiga lou lima. Amen. E po o le a le umi e tuua ai le manulele lea, o lou manulele. Ae a oo i le taimi e te faamamuluina ai ae alu, e le toe foi mai ia te oe. E faapea le ata o manuia o le Atua o lo o ia te i tatou i le tele o aso ma le tele o taimi ma manuia e le i oo mai. Amen. O lo o i o tatou lima, o lo o i totonu o tatou aiga, o lo o i totonu o le ekalesia manuia, ae oo i le taimi e tatou te papasia ai ma alu ese, e le toe foi mai. Ia le Atua. Tolu mafuaaga na mafua ai ona faamanuia le Atua ia Iakopo. Lo i le tala na tatou faitauina. O le mea muamua, na mafua ai ona faamanuia le Atua i le tagata nei o Iakopo, ona na i ai le taimi na alu ese ai Iakopo, na o ia ma le Atua. He was alone with God. Amen. E le o le taimi muamua lea na fetaui ai ia Iakopo ma le agelu. Ae faitau mai luga fuaiupu muamua, ina ua tuua Iakopo ia Lapana o le a sauni e agai atu i totonu o Kanana. Fai mai na ia fetoi ma agelu e le toatasi ae toatele. Na na mafua ai ona faaigoa e Iakopo nofoaga na e taua o Maanaima na e te maua i le fuaiupu lona lua. O lona uiga o autau e toalua. Faaupuina e nisi o upu popoto, na leaga o agelu ia o au ia e lua, o lo o puipui ia Iakopo i tua atu ia Lapana, a o lo o puipui i luma atu ona o Esau. O le isi faaupuga o autau ia e lua fai mai, o Iakopo ma lona aiga, o le autau muamua. O agelu ia e mulimuli mai, o autau lona lua. Na leaga o le aiga o Iakopo, o le ata o le ekalesia, lea o lo o tauina le taua i lalolagi nei tatou te i ai. O agelu o le Atua, o le ata o le autau lona lua, lea o lo o tauaina le autau i le lagi, o lo o puipui mai a leoleo ia te i tatou, talanoa ai le Tusi Tau a Eperu, o lo o mamano mamano agelu, o lo o ia leoleo ma puipui ia te i tatou. O lo o vagavagaia ma leoleo ma puipui ia te i tatou. O le mafuaaga muamua lena na faamanuia ai le Atua i le tagata lea o Iakopo. O lea ua sauni ia Iakopo i le taimi muamua e alu e faafeiloai lona uso o Esau. Manatua foi, le taimi na faamanuia ai le Atua ia Iakopo ia Esau, na fao e le tagata lenei o Iakopo manuia mai ia Esau leaga o ia le ulumatua. Sola loa Iakopo, alu nofo ia Lapana. Ou te le iloa po o le a le umi o tausaga na valavala ai le toalua lea. O fiu e sue po o le a le umi, ou te le i mauaina. Ae i lou fita i ai faaletagata, manatua foi, 14 tausaga na i ai Iakopo ia Lapana. O lona uiga, i lou iloa i ai i le umi lea faatoa feiloai ai le vaega lea, e pe a ma le 15 po o le 14 i le 15 tausaga talu ona valavala. Lea la a sauni Iakopo e toe alu e toe feiloai ma lona uso Esau. O le alu la Iakopo, e le o se alu o se tagata filemu. O lea ua fiafia lona loto, ona o le a alu e feiloai ma lona uso Esau. Manatua tatou, e i ai isi taimi a umi na tatou o, ae tatou valavala ma o tatou uso, moni sa tatou fananau i le manava e tasi, uso ma tuafafine. Ae umi loa ona tatou valavala, ae la e sauni e talu i lua te feiloai, o se fiafiaga ia te oe. E sao. O se fiafiaga i lou loto, o se oliolisaga ia te oe, la e sauni i lua te feiloai ma lou uso, ma lou tuafafine, ma lou tamā ma lou tinā, ua leva ona lua valavala i le tele ma tele o tausaga. 14 po o le 15 foi tausaga o valavala le toalua lea. Alu ese la Iakopo ma Lapana, sauni agai atu i totonu o Kanana, a o lea la sauni e feiloai ma lona uso o Esau. E le o se malaga faigofie. O le upu a le Tusi Paia fai mai, na i ai tagata na auina muamua e Iakopo ma ana meaalofa e taumafai e tau atu iā Esau, o le a sauni e feiloai ma lona uso Iakopo. Sauni le malaga, 580 le aofaiga o manu, lea o le a sauni ai Iakopo e alu e faafeiloai ma lona uso Esau. E 100 mamoe, e fia magu, e fia magu i le kuaiga. A o lona tuufaatasiga lea, e 580. O le faiga la tagata lea o Iakopo na fai ai la faafeiloaiga ma Esau ina ua alu e faafeiloai lona uso o Esau. E muamua i luma le auauna, sosoo atu ai lea ma magu po o mea o povi e 100, ona sosoo atu lea ma isi auauna. A o tua atu o mea ia, o lo o mulimuli mai ai Iakopo. O le taumafaiga a Iakopo, aisea? Na leaga e le o māmā ia te ia, o la e alu ma le fefe, alu ma le popole, na leaga e manatua foi, na alu ese Esau ma lana tala, ou te fasioti ia te oe i se aso e ta te feiloai ai. Amen. E le o se feiloaiga faigofie. Mea lea na fai ai loa e Iakopo le aikia lea, mo auauna, soo atu ai kamela pe fia, soo i se auauna. E po la le mea, e fekoi lava le po ua pogisa, ae toe loa o fanau a Iakopo, ma Iakopo lea toe auauna uma atu lava ia manu ia e 580 ma auauna a Iakopo ona feiloai mai Esau. Sili atu ai Esau, o fea i ai lou uso? O lo o mulimuli mai. Amen. Uma atu ia magu fetoi ma auauna, o fea o i ai lou uso? O lo o mulimuli mai. Uma atu ia auauna, uma atu ma magu, o fea o i ai lou uso? O lo o mulimuli mai. E po loa, ae toe loa na o Iosefa ma lona aiga o lo o i tua. O le upu a Tusi Paia fai mai mai, ona tuua lea Iakopo o lana ava ma lana fanau, ae ua alu ua na o ia ma le Atua. Iloa e i ai taimi e manaomia e tatou ona na o oe lava ma le Atua. Ah, leaga o le tele lava o taimi, e pei e na o oe lava ma le fafine. Amen. E i ai le taimi e te faapolokalame ai se aso fea e na o oulua. Ah, amen. E i ai aso e lua te o ai lua te vacation e na o oulua. Alone, without kids. Amen. Ae fai mai le tatou matu muamua, a lea o le manumalo tagata lea o Iakopo, ona ua alu ese Iakopo ma lona aiga, ma lana fanau, ua na o ia ma le Atua. O le alu ese o Iakopo, mai, o le molimau o isi tagata poto mai, o la e alu le tamaloa e tatalo. Vaai le manaia o le... E, o le taua o le tatou o ese na o tatou ma le Atua, e oo mai ia te i tatou mea tau o le mafanafana ma le lototele. E manatua foi, e po ane lava le aso, o la e kākā le fatu o Iakopo, e kope lava le kākā ma lona popole. Aisea? Na leaga e iloa Iakopo, e le iloa pe e ola pe oti o ia. E le o popole ia te ia, a o lea e i ai tamaiti. O lea e i ai lona toalua, o lea e i ai lana fanau, o tagata e pele i lona loto. E le o popole Iakopo pe oti le lima o lona uso, a o le popole i lana fanau ma lona toalua. Amen. E oo mai ia te i tatou le mafanafana ma le lototele. E i ai le tagata igoa ia Elekana e toalua ana ava. O Penina le isi, ou te iloa pe kasegi ma le tatou tiakono. Ia, ae o Hana le isi fafine. O le upu a Tusi Paia i le tala lea, fai mai e i ai fanau a Penina, ae leai se fanau a Hana. O se tiga ma se mafatiaga na i loto o Hana, aisea? Na leaga e leai sana fanau. O tausaga uma, fai mai e o le aiga lea e faitaulaga iā Ieova. Tausaga uma, taitasi tausaga ma o. O le taimi la e o atu ai i le nofoaga ma le mea lea e fai ai lau taulaga, e ulagia e tagata. Leai se filemu, Ua atuatuvale le loto. Le upu a le Tusi Paia fai mai, ua tigā o ia matagi aisea, ona o le mafatiaga ua i ai lona loto. Te iloa oe a e alu na o oe ma le Atua, e te lototele, e te mafanafana. O le upu a le Tusi Paia, e le i alu Hana i se isi lava tagata, fai mai na alu sao i le Atua. Na o ia ma le Atua. Pau lea o le tagata e iloa e Hana, e manu e tali ai lona manaoga, e mafanafana ai lona loto, e maua ai o ia le lototele i ulagia o lo o ulagia ma upu ia o lo o upuia ai o ia i le tele o aso. E le tinā le fanau, le tinā e leai sana tama, tainoino e. Amen. E le lagona e tatou e tamā le tigā lea, ae lagona e tinā. Amen. So se tinā latou te lagonaina le tigā lea. Le tigā sa ia Hana. Leaga o le mea sili ona tigā, na laga a alu le tinā e tapuai, ona o ifo lea o tagata ma ula ia te ia. A oo ina alu e tapuai i le fale o le Atua, ma alu e fai viiga i le Atua, fai mai, ua ulagia o ia e tagata e alu ma le tigā e tapuai. Ae faafetai ia Hana, sa ia alu i le Atua, na maua ai le tali o lona manaoga. O le mea lona lua, o le mafuaaga ala ai ona faamanuia le Atua iā Iakopo, e te maua i le fuaiupu e 26, ona o le tagata sa ia gaalala i le Atua. Sa ia naunau i le Atua. He was hungry for God. Faitau le fuaiupu na na tafai mo tatou matua, ou te le tuua oe e te alu. Le isi le mafuaaga na faamanuia ai le Atua iā Iakopo, ona o le tagata sa ia naunau, sa ia gaalala i le Atua. Amen. O le piiga lavega ia po o le finauga lavega ia, e le i manao le agelu e malo iā Iakopo. O le manaoga lea i le tagata le agelu lea, ua fia alu ese mai Iakopo. Ua ia fia tuua Iakopo. Faitau i ai le tala fai mai, ua iloa e le agelu, ua manumalo Iakopo ia te ia. Ae o le agelu a le Atua, o le tagata o le Atua. A o lea e finau mai Iakopo, fai ua oo ina ua latalata ina ao, fai mai le agelu a le Atua, tuu maia au ou te alu, lea ua ao. Ua le lava le po lea na ta finau ai. Amen. Te iloa ea e naunau i le Atua. E te finau a se i e maua. Amen. A e naunau i se mea, e te finau a se i e maua. Pe toto i ai lou gutu, pe ke oki ai, ae ke finau a se i e maua. Faapea mo le tagata fusu, se vagana ua taofi e lafoli. Pe koko le gutu, po o le a tulaga e i ai foliga e finau seia malo. Pe tagata lea o Iakopo. Amen. Tuu mai au ou te alu. Te iloa le faafetai a Iakopo ona o lona le tuua o le tagata o le Atua e alu. Na laga na manao Iakopo e faamanuia le Atua ia te ia. Amen. E se le manaia o lea tuuaiga finau. Manaia le matou aoga i le taeao. Le tusi o lo o fai ai le matou aoga Tusi Paia i le Roma e 12. I lona fuaiupu e 11, ngai e upu, ngai upu faapena mai, aua le faavaivai i le filiga. Ia malosi le loto, ia auauna i le Atua. Amen. Aua le faavaivai i le filiga. Lua, ia malosi le loto. Tolu, ia auauna i le Atua. Faafetai ia Iakopo i lona olaga finau. Na ia le tuua le tagata e alu, seia faamanuia ia te ia. Amen. Ina ua mavae le oti o Mose, sa faamalosi le Atua iā Iosua. O le tagata sa ia auauna iā Mose i le tele o tausaga ma le tele o aso. Atonu sa i ai taimi sa le fiafia ai Iosua iā Mose. Amen. Sa le fiafia ai le taitai o Isaraelu. E faapena le olaga lea i tatou. E i ai foi taimi e tatou te le fiafia i lana auauna. Ah. E tele o mea e fai i totonu o le tatou galuega, ka sao lava le fai atu ke le pepelo alii. Amen. E i ai taimi tatou te le fiafia i ai i lana auauna. Tatou te tusilima ia te ia. Tatou te faifai upu ia te ia. Ae sa galue Iosua ma le onosai. Sa tautua matavela i ai Iosua ia, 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 ia Mose. Sa i ai taimi na le fiafia ai faaiuga Mose, sa galue pea Iosua. Na i ai taimi na otegia ai e Mose, ae sa galue pea Iosua. E i ai taimi na le fiafia ai faaiuga Mose, ae sa galue pea Iosua. Na laga iloa Iosua e i ai le aso e faamanuia ai o ia e le Atua. Sa le tuua e Iosua lea manuia e alu. Te iloa la ina ua uma atu le latalata ina uma le ola o Mose. Te iloa na faamalosi ai ia, a, te iloa na fai le Atua ia Mose, mo, ia, le Atua ia Iosua, Iosua, ia e faamalosi mai e lototele. Aua te fefe. O lou Atua o lo o ia te oe, o ia na te leoleo ia te oe. Iosua e le tu mai lava se isi e tetee ia te oe. E le tu mai se isi e faasagatau ia te oe Iosua, tauane e faamalosi ma ia e lototele. Aua te fefe. Te maua i le, te tala lea e faafa ona, ona mention e, e, e le Atua ia upu ia ia Iosua. Faafa. Ia e faamalosi ma ia e lotele. Ia e faamalosi ma ia e lotele aua te fefe. Te loa na laga iloa e, e le Atua le loto o le tagata nei o Iosua. O se tagata e finau. O se tagata sa ia gaalala i le Atua i le tele o aso ma le tele o tausaga a o i totonu o le vao o le ata o faigata ma le ata o faafitauli. Faapena le galuega lea tatou te i ai. Ah, e le sao pea le tele o taimi. E i ai le taimi e i luga, e i ai le taimi ua i lalo, e i ai le taimi ua sumalie, e i ai le taimi ua oona. E i ai le taimi ua tatou omai ua tatou koe faatasi, ae i ai le taimi ua tatou omai kai, ke iloa kau aku. Amen. Taua lou finau i le Atua, na laga e aveese ai lagona ia, e aveese ai manatu ia ia te i tatou. Faafetai ia Iakopo i lona le tuua o le tagata e alu sa ia taofi mau ia te ia. Ou te le tuua oe e alu seia e faamanuia mai ia te au. O faapea au ia ai o le agelu lea na manao e lake finau mai Iakopo. Leai. E le o le agelu. O Iakopo. Ua leva ona fia alu ese le agelu, ua fia alu ese mai Iakopo, ke le iloa pe aisea. Sa tau ona mamulu i ai ni upu o le a faamanuia atu ia te oe, atonu e tuua ai Iakopo. Mai le po atoa, ina ua lata i le malamalama, fai mai le agelu se Iakopo, tu mai au te alu lea ua laka i ngā ao. Amen. E fai mai tala Iakopo, le tala le agelu, ou te le tuua oe e te alu. Seia e faamanuia mai ia te au. O lo o i ai manuia o le Atua mo i tatou. O lo o i ai manuia o le Atua i totonu o tatou aiga, finau, tauivi. Amen. Atonu e le o lenei tausaga, atonu e le o le la tausaga, ae sauni lava le Atua e faamanuia ia te i tatou. Amen. O le mea mulimuli na faamanuia ai le Atua ia Iakopo, te maua i le fuaiupu e 27. Ona o le tagata sa faamaoni i le Atua. He was honest with God. Fai mai le agelu a le Atua ia Iakopo, Iakopo, o ai lou igoa? Ka au sa'u Iakopo. O ai lou igoa? Iakopo. E le i ai lava se va. Pipii atu ai le tali, o ai lou igoa? Iakopo. Amen. Ka fefe lava kākou ua, ka o ngā maua i o, whike loku ai. Ah, Aga maua ai o, fai ke loku e. A o ke le loku. Ia, ke le loku. Aga o vaai foi ia oe i o loko pou pea. Aga fea, o asiasi aku le isi. A e o uiga o asiasi ai au ke le loku ai. Ah. Amen. Tau sa'o a le tamaloa lona igoa. E le i alo a. Te la ka ko nganga maua o le. O ai foi lou igoa. Masani aga makou o ma si makou aiga e. Pe a makou o se McDonald po se. Ioe. Ia, o au la ke alu fai makou oka. A makou alu fai makou oka fesili mai ia ia Kesia. What's your name? Mike. Amen. E wā foi a ka o lou igoa e alu se kemi o, o, o kau o kau kau i lou igoa. E pe ngai igoa faigofie ngā. La e kusi lalo o le, o le, o le pepa o le oka. Vela e le ngai am, o malo le oka whangoa mai lo. Hey, what's your name? Mike. E, e, e le se pelo ngā mea. Ah. E o ma mea faigofie, e le faiga o oka, vela e le ia. E ua kākou Samoa. E a kau e ka koingoa. E alu se kemi o kau kau se pālangi. Ah. Te ai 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 ai. Ah. E wā, a kau e lo ingoa, e o tiai. E alu se kemi, tiai ai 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 ai. Amen. E pere, e pere pik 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 ke mai foi la eli. Ah, e penga me faigofie ngā, what's your name? Mike. Ke ia wa Mike fa fa fo se ia ni. Amen. Te faafetai ia Iakopo i lona faamaoni i le tauina o lona igoa. Ah. E, fagogo e faasilasila aku sole. E se kemi ka ku ke pepelo i o kākou character, identity. Se kau sa'o faamolemole. Ah, o a'u o le kerisiano. O a'u o te lotu ia Popea. Ah, ae le o le maua loa, le au inga asiasi ai ngā le ekalesia ngā langa e se o uo ngai ngai. Au vaai foi au e le sisii o lima. Ia o ai a la kūkū. Ah, langa o support inga se usoga mea ngai inga sii au lima i lunga ma. Amen. Ai loa koa i maua le kona. Ah. Amen. Faamaoni. Ah. Te loa e o le tele o taimi e tatou te e tatou pe te alo e tatou faamatalaga e fai i le Atua. Ah, te loa e o le, o le finagalo o le Atua, se tau sa'o ai le mea te loto i ai. Tau sa'o ai lou manaoga. Aua e te faaloa fua. Aua e taua ai fua le igoa o le isi. Aua e taua ai fua le isi aiga. Se laga ua tau atu le aso nei ona le e manaoga o si aiga sia. Tuu ia na aiga o lae la sauni le Atua e faamanuia. Tali oe se tali sa'o e sauni ai le Atua e faamanuia i lou aiga, faamanuia i lou olaga fia taumafai, faamanuia foi i lou olaga fia taumafai mo le Atua. Ta faamaoni i luma o le Atua. Amen. Ke olaga ke lo taimi. E e mo e tatou te faamaoni i le Atua i o tatou galuega. Ae o le tele o taimi, tatou te le faamaoni i le Atua i o tatou upu. Amen. E mo e tatou te faamaoni i le Atua i o tatou galuega fai. Ae i le taimi e te le faamaoni ai i le Atua i o tatou upu. Na leaga e tatau ona tatou faaeteete, na leaga o le gutu ma le loto e te tautino ai, e maua ai tatou mea e lua, o le ola ma le amiotonu. Amen. Na leaga o le upu a le Tusi Paia e tautino i mea ia e lua, ona oo mai lea o le ola ma le amiotonu ia te i tatou. A e faatamala i ai, ona oo mai lea o le oti ma le faafanoga ia te i tatou. Malamalama le tala ia Anania ma Safaira. Na feoti le augaalii aisea? Ona o la upu na ia tautino ai. Faatamala i luma o tagata atoa ma le Atua, ona o la upu. Tala na tatou faitauina ma tatou masani mai na oo i le faafanoga. Amen. Na oo i le oti aisea? Ona o le faatamala i la upu. Ia le Atua. Mea ia e tolu na faamanuia ai le Atua i le tagata nei o Iakopo, ona sa maua e Iakopo le avanoa e alu ese ai na o ia ma le Atua. Lua, na leaga o le tagata sa ia faamaoni i le Atua, sa ia galala i le Atua. O mea ia e tolu. E i ai le mea mulimuli ona uma lea o le tatou lauga. O le mea mulimuli, le isi lea mea na faamanuia ai le Atua ia Iakopo, na faataga e le Atua Iakopo e gagau ia te ia. Amen. Ta faataga e le Atua Iakopo e gagau ia te ia ma suia o ia. O le upu a Tusi Paia, fai mai na suia i gā le igoa o le tagata nei o Iakopo. Ua le o toe Iakopo, ae ua suia e o ia ia Isaraelu. Manaia lea manuia na ave i ai e le Atua ia Iakopo, o se igoa e tele, o se igoa e tāua. A lea ua foaina e le Atua ma faamanuia ai lenei tagata o Iakopo, aisea? Na leaga sa ia naunau i manuia o le Atua. Amen. Fai mai le tatou matua ma le tatou lauga, aua e te tuua manuia e alu. Don't let go of blessings. Just hold on to it. Amen. Na faataga e le Atua Iakopo e gagau ia te ia ma suia o ia. Te lea o le upu nga ia i ngā fai mai, ona pai lea o le agelu ia te ia, ona see lea o lona sui lapalapa. E i ai le manatu e faapea, mea ngā kau o le divine touch, wounded and healed at the same time. Aga faapea e sei le sui lapalapa, sei le ivi le sui lapalapa, o le mea sao e le koe mawhai ko savali Iakopo. Na leaga o le soi ma le vae. O lona uiga, ua tatau ona pau le tagata i lalo. A le upu Tusi Paia fai mai, na finau pea ma le Atua. Vavega o le Atua e tatou te le mailoa, ana o se poto o se tagata e le gaioi Iakopo, o le pipili. Na leaga lea ua sei e le Atua le ivi lea fesootai e le mafuaiga mau le vae i luga o le sui lapalapa. Ae o le talitonuga a se poto, fai mai le gata ina sei, e le gata i gagau e le Atua, ae na ia toe faamalōlō ia te ia i le taimi lava lea. O le upu Tusi Paia fai mai ina ua uma, ona setusetu, galu sekuseku lea ia lea. A o le mea sao ai le koe e le kau ko savali. Amen. Faataga le Atua se i gagau ia te oe. Faataga le Atua se ona talepeina oe ma fasiotia oe, na leaga o ia te ia manuia e faamanuia ia te oe ma au ma i tatou uma. Praise the Lord. Viia oe le Atua i lenei itula afiafi. O lou lava loto ma lou finagalo Tama e te tau faamanuia ia te i matou. Tau o lea le Alii e maua se matou taimi e matou te faalatalata atu ai ia te oe Tama. Ia matou galala ma matou finau mo oe le Atua. Ia matou tuuina atu le matou 100% ma le matou faamaoni ia te oe lo matou Tama. Agalelei mai oe i lenei itula afiafi le Alii e, o le talo auala atu i lou suafa Iesu Keriso matou ole ma valaau atu ai. Amene ma amene. Na atu tatou mafutaga i le tatou Tama faaleagaga i lenei itula afiafi. Faamanuia le Atua ona o Iesu. Amene. Viia le Atua i lenei afiafi, faafetai le Atua i lana upu. O se mea tatou te mafaufau i ai. The transition o le mea e fai e le Atua le sui mai le tulaga maualalo se tulaga maualuga. Sui ai le igoa o le tagata. Leaga a suia e le Atua se mea ma tuu ai le Atua i se mea, e le mafai se isi ona toe faoa lea mea mai ia te oe. Promotion comes from God. Change comes from God. Amene. Ae o lo o vaai mai le Atua po o le a lou loto e te naunau i ai pe leai. You need to have a desire for it and fight for it. E te finau, te tauivi, ina ia faamanuia le Atua ia te oe. Until you reach that destiny, don't you ever let it go. Amene. E te finau, finau, finau. Ina ia faamanuia le Atua ia te oe. Ia viia le Atua i lenei afiafi. Faafetai lana upu o lo o faamanatu ia te i tatou. Le lalolagi nei tatou te i ai o le lalolagi e finau tagata. Amene. Finau i totonu o lou aiga i se mea lelei. Finau i totonu o le ekalesia i se mea lelei. O le Atua lava ia na te aumaia se suiga o mea uma. A tatou tulai faatasi mai luga i lenei afiafi. Faafetai i le Atua lana upu. Pei ona fai atu, aua e te faavaivai, ia malosi lou loto, ia finau mo le Atua. Haleluia. Tuuina atu ia te ia lou loto lenei afiafi. Fesoasoani mai le Atua. O le a lava le mea o lo o e finau i ai ma e tuuina atu i le Atua. Don't you ever let it go. Don't ever give up.